Hand River nggak pernah berhenti berinovasi. Salah satunya ini adalah sebuah mini vacuum cleaner. Bentuknya seperti ini, bisa langsung digunain tanpa menggunakan kabel. Cocok banget untuk digunakan di rumah, di sofa, ataupun di dalam mobil kamu. Jadi kalau misalnya mau bersih-bersih mobil, bingung nyari alatnya, lah ini dia Hand River Mini Vacuum Cleaner elektrik tanpa kabel solusinya. Yuk langsung saja di check out sekarang juga.